Элгээйи диэн буолар, көстөр дуолтан ордук, дьоллоох соргу туолар дьоһун кэрэ дойду. Элгээйи диэн буолар, көстөөх сиртэн көстөр, көрдөөх улуу туона, күндү көбүөр көхсө. Диэн ааттаах бэйэт Иван Арбита бэркэ диэн хоһуйан турар. Ааспыт 2021 сылга эйэҕэстэй майгылаах, эһиэкэйдиир тойуктаах, эдэр эмэн дьоннордоох, ырыаҕа ылланар, хоһооҥҥо хоһуллар Элгээйи нэһилиэгэ төрүттэммитэ лоп курдук икки ый ордугуна биэһэн сыла туолла. Элгээйи улуус киинэ Сунтаартан 4,5 килэмиэтири тэйиччи сытар, күн бүгүн икки тыһыынчаттан тахса нэһилиэнньэлээх улуус биир улахан уонна кырдьаҕас нэһилиэгэ. Олохтоохтор сүрүннээн тыа хаһаайыстыбатынан дьарыктаналлар. 11 кылаастаах орто оскуола, Борис Андреев тэрийбит аатырбыт айылҕа мусуойа уонна Еремей Аввакумов төрүттээбит кыраайы үөрэтэр Туойдаах алаас түмэл, быраас амбулаторията, муусука оскуолата, успуорт саалата, үс оҕо уһуйаана, почта курдук бүлдьүөт тэрилтэлэрэ, биирдиилээн урбаанньыттар, бааһынай хаһаайыстыбалара уонна да атыттар тэрилтэлэр үлэлии-хамсыы айа-тута олороллор. Элгээйи олоҕун-дьаһаҕын талааннаах үлэһит дьонун билиһиннэриэх иннинэ Элгээйи төрүттэрин билсиэҕиҥ. Күндү бар дьоммут! Ийэ сирбит инники кэскилин туһугар үрдүк эппиэтинэс уонна эр санаа холобурунан буолар барыбытын биир сомоҕо түмэр, ситимниир биир улахан суолталаах күммүтүн бары сүһүөхпүтүгэр туран Элгээйибит өрөгөй ырыатынан доргуччу ыллаан саҕалыаҕыҥ. Уйбаан Нуолур тыллара Егор Ларионов мелодията Элгээйим сиригэр. Ырыа истиҥ аргыстаах алаас ансамбль. Биһиги Элгээйбит сир-уота түҥ былыргыттан дьон-сэргэ таптаан олохсуйбут Сунтаар улууһун биир кырдьаҕас ытык нэһилиэгэ буолар. Сир-дойду барахсан олохтоох дьонун кытта айылгыта, дьылҕата биир буолар. Киирэр-тахсар күннээх, түһүү-тахсыы суоллаах, былыргылаах, сарсыҥҥылаах. Ол сиэринэн Элгээн нэһилиэгин историятын силиһэ-мутуга дириҥ, өбүгэ саҕаттан саҕаллыбыт баай ис хоһоонноох. Саха историятын, этнографиятын, уус-уран айымньыларын чинчийбит улахан учуонай Гаврил Ксенофонтов урааҥхай сахалар үлэтигэр элбэх номох киирэ сылдьар. Онно этиллэринэн, билиҥҥи Ньурба бөһүөлэгин таһыгар олохтоох тоҥус биистэрэ түһүлгэлэнэн сүүрбэччэ ураһаннан олорбуттар. Ол кэмҥэ кинилэргэ туматтар саба түһэн, барыларын имири эспиттэр. Арай суос-соҕотох Дьаархан диэн кыыс тыын былдьаһыгар ыраах куотар. Кини Бүлүү эбэни таҥнары устан Туймаада хочотугар тиийэр, кэлин Хаҥалас уустарын муҥур тойонугар Мунньан Дархаҥҥа ойох тахсар. Ырыа Быркыҥа, Тойук Булгудах, Босхоҥ Бэлгэтии диэн күүстээх-уохтаах уолаттары күн сиригэр көрдөртүүр. Уолаттар убайдара Тыгыны кытта иирсэн баран, ийэлэрин сүбэтинэн кини биһик ыйаабыт күндү сиригэр Бүлүү умнаһыгар күрүүллэр. Онно тиийэн оҕо-уруу тэнитэн, байан, кыаҕыран бараллар. Дьэ, бу үтүө дьон ыччатыттан Сунтаар, Марха улуустарыгар Дьаархан нэһилиэктэрэ үөскүүллэр. Оннук олордохторуна кинилэргэ түүлээх дүҥүрдээх Түлүөн ойуун баһылыктаах Бордоҥ биистэрин киһитэ Туймаада диэкиттэн тиийэн кэлэр. Тыгын уонна Түлүөн ойуун биистэрин кытта нууччалар сэриилэрэ турбутун, онтон куоппутун туһунан Дьаархан үс уолугар кэпсиир. Өр-өтөр буолбат, кини кэнниттэн Бордоҥ бииһин атын үгүс дьоно Бүлүүгэ кэлэн олохсуйан бараллар. Ити курдук Хотун Бүлүү эҥээригэр, чуолаан Сунтаар, Марха улуустарыгар сэттэ Бордоҥ нэһилиэктэрэ үөскээбиттэр. Түөрдэ Марха, үһэ Сунтаар улууһугар. Онон бастакы Бордоҥ нэһилиэгин, ол аата билиҥҥиннэн Элгээйи нэһилиэгин төрүт олохтоохторо Түлүөн ойуун баһылыктаах Бордоҥ бииһиттэн төрүттээхтэр хаан тардыылаахтар. Элгээйбит нэһилиэгэр өр сылларга баһылыктаабыт Гаврил Леонидович Яковлев көҕүлээһининэн Туойдаах алаас туоналаах тапталлаах Элгээйим нэһилиэкпит историятын былыргыттан билиҥҥитин кэпсиир документальнай киинэ икки сыл улахан сыралаах үлэ түмүгүнэн күн сирин көрдө. Элгээйи диэн тыл Һэлиэнньэ түһүлэммит Элгээн диэн сириттэн төрүттээх, Бүлүү өрүһү кыйа сытар уу хонор Элгээнэ эбит. Кэлин уута өрүскэ түһэн, сиргэ иҥэн, намыһах ирдэригэр Хара Элгээн, Туойдаах алаас, Оччугуй алаас күөллэр хаалбыттар. Оччотооҕу нэһилиэкпит олохтоохторо һэлиэнньэлэрин Туойдаах алаас диэн ааттаабыттар. Ото бу Туойдаах алаас диэн бэйэлэрин кэпсэтэр эрэ тылларыгар Туойдаах алаас дииллэр эбит. Оттон урукка-бичиккэ киирэринэн Элгээн диэнинэн киирэрэ. Уон тохсус сүүрбэһис үйэлэр кирбиилэригэр Бастакы Бордоҥ нэһилиэгэ Элгээйи, Угут Күөл, Толоон, Дабаан үрэх, Чуукаар, Ыарҕа күөлэ, Түбэ, Долгууһай, Күрүҥ Сала, Күүкэй сорох чааһа, Элгээн, Чакыр сирдэринэн тайаан сытара. Нэһилиэнньэтин ахсаанынан Бастакы Бордоҥ улууска үһүс миэстэҕэ турара. Сибиири Уһук Илини чинчийбит учуутал идэлээх Ричард Мак «Бүлүү уокуруга» диэн кинигэлээх. Онно 1858 сыллаахха үһүс дьаархаҥҥа 2223, Бастакы Бордоҥҥо 2110 киһи олорорун суруйбут. Оттон 1891 сыллаахха Вацлав Серошевскай «Сахалар» диэн үлэтигэр үс Дьаархан уон аҕатын ууһугар 2937, Бастакы Бордоҥ тоҕус аҕатын ууһугар 2609 киһи олорорун бэлиэтиир. Элгээйи нэһилиэгэр тоҕус аҕа ууһа баара биллэр. Орох аҕатын ууһа Күөл Элгээйи түөлбэтигэр, Чакыр аҕатын ууһа Элгээҥҥэ, Одуну аҕатын ууһа Оҕуруоттаахха Күүкэй соҕуруу өттүгэр, Түбэ Орох аҕатын ууһа Чохороон түбэтигэр, Хатырык аҕатын ууһа Улгуттаҕа, Бэрдьигэстээххэ, Толооҥҥо, Одуну Суонча аҕатын ууһа Арыылаахха, Күндэҕэ, Чуукаар аҕатын ууһа Чуукаарга, Илин Дэпсэ аҕатын ууһа Угут Күөлгэ, Бэс Арыыга, Кустуурга уонна Ойбон Күөлгэ тарҕанан олорбуттар. Тыһыынча 971 сыллаахха Иван Кривошапкин Дьүл Уйбаан диэн киһини куортуктаан, алтан бэчээттээн, кинээс дуоһунаһыгар олордубуттар. Дьэ бу кэмтэн аҕаланар биһиги нэһилиэкпит историята. Элгээйи нэһилиэгэр араас кэмнэргэ маннык саха талыыта дьон кинээстээн, ыстаарысталаан олорбуттар. Иван Кривошапкин Дьүүл Уйбаан, Антон Кривошапкин Бээкээн, Григорий Кривошапкин Чохороон, Егор Кривошапкин Молуок, Бөкчөй Силипиэн Быыпсай, Тимир кинээс Софрон Кривошапкин Чоҥкуучай, Григорий Григорьев Кырыыҥкай, Герасим Кривошапкин Ньалба. Кинилэртэн ордук уһуннук Дьүүл Уйбаан, Чохороон, Быыпсай, Тимир, Чоҥкуучай кинээстээбиттэр. Бу туһунан Саха Республикатын национальнай архыыбын докумуоннара кэрэһэлииллэр. Күндү бар дьоммут, дьэ бу кэскиллээх үлэ продюсердара, меценат, биһиги биир дойдулаахпыт Лена Андреевна уонна кини кэргэнэ Иван Иванович Даниловтар дьиэ кэргэн буолар. Сценарийын суруйда Российскай Федерация суруналыыстарын союһун чилиэнэ, бэчээт эйгэтин уонна Саха Өрөспүүбүлүкэтин тыатын хаһаайыстыбатын туйгуна 2018, 2021 сылларга Сунтаар улууһун бастыҥ суруналыыһа, гражданскай килбиэн бэлиэ хаһаайката, Кыым хаһыакка тыа хаһаайыстыбатын уонна тыа сирин отделын салайааччыта, биир дойдулаахпыт Татьяна Ильинична Захарова Лоһуура. Редактор, Российскай Федерация суруналыыстарын союһун чилиэнэ, Саха Өрөспүүбүлүкэтин судаарыстыбаннай бириэмийэтин лауреата, Саха Өрөспүүбүлүкэтин тыатын хаһаайыстыбатын уонна телевидение, радиовещание туйгуна, Уус Алдан улууһун Бэрт Ууһун нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо, Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр компания эпииргэ биэриилэрин дирекциятын эрэдээктэрэ, күтүөппүт Гаврил Егорович Захаров. Диктордар, суруналыыс, Саха Өрөспүүбүлүкэтин култууратын үтүөлээх үлэһитэ Альбина Тарабукина, Саха Өрөспүүбүлүкэтин үтүөлээх артыыһа, театр уонна киинэ артыыһа Кирилл Михайлович Семенов. Ханнык баҕарар нэһилиэк атыттартан син биир туох эрэ туспа уратылаах буолар. Ол барыта түмүллэн баай силистээх нэһилиэк муудараһа, историята таҥыллар. Киинэҕэ нэһилиэкпит тэриллибит кэмэ араас кэмнээҕи олоҕо-дьаһаҕа, ону уһансыбыт чулуу дьоно-сэргэтэ хайдах үөскээн, сайдан, нэһилиэк кэскилигэр дириҥ суолу-ииһи хаалларбыта киинэҕэ сырдатыллар. Холкуоһунай тутул 1905-57 сылларга күүскэ сайдыы түһүмэҕэр киирбитэ. Дойду үрдүнэн холкуостары бөдөҥсүтүү, сиртэн, сүөһүттэн үрдүк продукцияны ылыы, онуоха агроном, зоотехник ирдэбиллэрин олоххо киллэрии, анал үөрэхтээх кадрынан хааччыйыы күүскэ барбыта. Онон бу коммуналары Тыа хаһаайыстыбатын апталларыгар уларытан тэритэлиэххэ диэн соругу турарбыттара. Сөп. Инньэ гынан итинник дьаһал тахсыбын кэннэ биһи нэһилиэкпит сиригэр-уотугар уонтан тахха холкуостар тэриллибиттэрэ. Биллэн турар, кыра холкуостар этилэр олор. Онон бөдөҥсүтүү боппуруоһа дойду дойдунан барар барбыта уонна биһиги сирбит Европпут эрэмэ тиийэн кэлбитэ. Ол түмүгэр буоллаҕына бу 1944 сыл иннинэ Аҕа дойду сэриитэ саҕаланыан аҕай иннинэ холкуостарбыт олох бөдөҥсүйэн, чөкөтүйэн биэрбит кэмнэрэ этэ ити кэмҥэ. Олор манна уонтан тахха холкуос буолла, түөрт холкуос буолла. Сөп. Онтон холкуос холкуоһунай систиэмэ өссө хайдан, бөҕөргөөн кэлэн иһэрин көрө сытан партия эмиэ туспа хоруу туруоран бөдөҥсүтүүнү салгыы ыытарга диэн сыаллаах үлэни ыыппытыгар түмүгэр биһиги нэһилиэк холкуостара өссө бөдөҥсүйэн бу икки холкуоска дылы аччаабыттара. Оттон биирдии бэйэлэрэ экономическай өттүнэн кыамталаах, элбэх сүөһүлээх, элбэх үлэһиттээх дьэ бу кыанар холкуостарга кубулуйбуттара. Себити Аҕа дойду сэриитин кэнниттэн бириэмэтэ, онон бу Аҕа дойду сэриитин кэмигэр айгыраабыт холкуостары чөлүгэр түһэриигэ маннык бөдөҥсүтүү барбыта эмиэ олус наада кэмэ этэ. Онтон буоллаҕына бүтэһик бөдөҥсүйүү 1952 сыллаахха барбыта. Ити 52 сыллаахха холкуоһу бөдөҥсүтүү инники барыахтаах бу тыа хаһаайыстыбатын структуратын уларытыыга бэлэмнэнии үлэ быһыытынан холобур билин көрөбүт. Ол аата холкуостары тэрийиигэ уже бэлэмнэнии кэм барар кэмэ эбит ити. Тутууга сүөһү иитиитигэр, хонуу үлэтигэр уонунан анал идэтийбит, түөрт бөһүөлэгинэн тарҕанан үлэлии олорор кэлим биригээдэлэрдээх Муулата баатынан холкуос, өссө үс атын бөдөҥсүйбүт холкуос уонна Элгээйитээҕи массыына тыраахтыр станцията МТС холбоһон, Саха сиригэр бастакыннан Элгээйи сопхуос тэриллэр. Ити 1957 сыл муус устар 22 күнүгэр этэ. Бастакы дириэктэринэн алмаас бырамыысыланнаһыгар Амакинскай экспедиция Ботуобуйатааҕы баартыйатын начальнигынан үлэлээбит Иркутскайтан төрүттээх Семен Максимович Журавлев анаммыт. Туохха барытыгар судаарыстыбаннай бас билии киирбитэ. Холкуостаах бааһынайдар оробуочай кылаас кэккэтигэр киирбиттэрэ. Сылга биирдэ арыыннан, этинэн дохуот аахсар үлэһиттэр ый ахсын хамнастанар буолбуттара. 957 сыллаахха Хахарын үрдүнэн биир бастакыннан бу Сунтаар оройуонугар Хоппуо тэрийиэххэ диэн буолбутугар бу Элгээйи эҥээрин өттүгэр хоппуос тэриллэр табыгастаах диэн бырабыыталыстыба Хахарын бырабыыталыстыба быһаарбыт ыйааҕынан манна 957 сыллаахха муус устар 21 күнүгэр Элгээһи хопхуос диэн тэриллибитэ. Ол кини тэриллибит туоҕа сирэ-уота былыргы түөрт донтон тахха холкуостар ылаһыппыт сирдэрин ылар. Онтон буоллаҕынан бу кыра холкуостар бөдөҥсүйэннэр түөрт холкуостар буолбуттара. Түөрт холкуос уонна Элгээйитээҕи ымтыс баазатыгар ити Элгээйи хоппуос тэриллибитэ. Инньэ гынан Элгээйи хоппуос бэйэтин эмиэ структуратыгар алта отделениелаах буолар табыгастаах буолсу диэн быһаарбыта. Инньэ гынан бу биһиги нэһилиэктэрбит, чугастаан нэһилиэктэрбит чугас-чугас сытар нэһилиэктэр быыстарынан, границаларынан тус-туспа отделениелар тэриллибиттэрэ. Барыта алта отделение буһуобуруһаталлар бу. Бу 14 тыһыынча, 144 тыһыынча гектардаах сири тайаан сытар бу Элгээһи хоппуос территорията. Оччолорго этэр бу хоппуос территорията Бельгия государствотынааҕар киэҥ диэн. Киэҥ сири ылаһытар диэн. Сөп. Онтон буоллаҕынан Элгээһи хоппуос бэйэтин тыа хаһаайыстыбатыгар туһанар сирэ. 41 тыһыынча гектардаах этэ. Онно бааһына, оттонор сир мэччирэҥ киирэр буолара. Уопсайынан сопхуос бэйэтин анала диэн бу тыа сиригэр эти уонна үүтү оҥорон таһаарыыны таһаарыыга хайысхалаах сопхуоһунан буолбута. Уонна үлэтин бүтүннүүтүн ити боппуруоска дьон күүһүн, тиэхиньикэни, туох баар механизацияны, электроэнергияны барытын туттан туран итиннэ туһаайбыта. Сопхуос киин уһаайбатыгар отделениеларыгар, биригээдэлэргэ идэлэрин толору баһылаабыт улахан дьоҕурдаах сүүһүнэн специалист оҥорон таһаарыы дьиҥ хамандыырдара манна үлэлээн ааспыттара. Элгээйи сопхуос таһаарыылаах үлэтин түмүгэр уон сыл иһигэр миллионер аатын ылары ситиспитэ. 1967 сыллаахха тыа хаһаайыстыбатын продукциятын оҥорон таһаарыыга уһулуччу үрдүк көрдөрүүлэрин иһин Ленин орденынан наҕараадаламмыта. Олохтоох ас-үөл бэлэмигэр ыччат көхтөөхтүк кыттара дьоһун кылаатын киллэрэрэ. Элгээйи хопхуос бастакы дириэктэрэ Семен Максимович Журавлев бэйэтин сопхуоһун ааматыгар Ленин орденын ииллэрээри юбилейнай ыһыахха трибунаҕа тахсан тураллар. Тыа хаһаайыстыбатын производствотын өрө көтөҕүүгэ уһулуччу үтүөлэрин иһин 1967 сыллаахха бэс ыйын уон үһүс күнүнээҕи ыйааҕынан бэриллибит ордены иилэ турар. Сөп маны туох иһин ылбыта Элгээһэп хос диэн. Баҕар ыйытыаххыт. Онно болоттон биһиги этэбит уон сыл иһигэр Элгээһэп хос бэйэтин ынаҕын ахсааны бастаан аҕыстан 890 ынах холкуостартан түмүллүбүт буоллаҕына ити уон сылынан бэйэтэ иитэн, харайан, эбии булан, сүөһүтүн төбөтүн уон биир тыһыынча күүскэ тиэрдибитэ. Ити ынах сүөһүтүн кэннэ. Сылгытын ахсаата ахсаана эмиэ элбээбитэ ити кэмҥэ 4493 сылгыттан 5300 кэтийбитэ. Сылгы төбөтүн ахсаана, ол аата 900 сылгыннан уон иһигэр сыл иһигэр эбиллибитэ. Дьэ түмүгэр буоллаанан эти оҥоруу, үүтү ылыы олох биллэрдик элбээбитэ. Холобур, бастыҥ уоппуту уонна наука ситиһиилэрин таба туһаныы уотугар уонна үлэһиттэри күүстэрин кэлэр кыахтан түмүү түмүгэр 721 киилэ үүтү биэрэр холкуос ынаҕа Холкуос уон сыла туолуутугар биирдии ынах тыһыынча биэстии үс түөрт уон киилэ үүтү биэрэр кыахтаммыта. Ол аата икки бүктэн ордук үүт биир ынахтан ордук этэ элбэх ыанан ылар буолуллубута. Сөп. Инньэ гынан бары халааҕа холкуос көрдөрүүтэ үрдүгүн сыаналаан, бырабыыталыстыба итинник үрдүк наҕараадаҕа тиксэрэн турар. Туойдаах алаас туоналаах, тапталлаах Элгээйим нэһилиэкпит историятын былыргыттан билиҥҥитин кэпсиир документальнай киинэ сүрэхтэниитинэн эҕэрдэлииргэ тылы биэрэбит Гаврил Леонидович Яковлевка. Үтүө күннэн күндү Элгээйи нэһилиэгин олохтоохторо барыгытын кэлэн иһэр сомоҕолоһуу күнүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин, тукурук үөрэ көтөһөдьиҥ уонна тобүүҥҥү тэрээһиннэн эмиэ өссө төгүл бу нэһилиэкпит историятын, бу үөдүтии киинэ презентациятынан өссө төгүл эҕэрдэлиибин. Нэһилиэкпит юбилейыгар араас киэҥ мероприятиелардаах былааныллыбыта. Ол быһыытынан то араас тэрээһиннэр, үлэлэр то билигин даҕаны ыытылла тураллар. Онон то манна Куруук буоларын курдук биһиги биир дойдулаахтарбыт, куоракка олорор дьоннорбут күүс-көмө буолан үлэлэһэллэр. Ол курдук Лена Андреевна диэн биһи биир дойдулаахпыт баар, кини кэргэнэ Иван Иванович Даниловтар. Кинилэр бу нэһилиэккэ бэйэбит кылааппытын киллэриэхпит диэн, киини устуо этибит диэн бэйэлэрэ тыллананнар уонна бэйэлэрин баҕа санааларын этэн бу бэйэлэрэ үбүлээн бүгүҥҥү киинэни бу биһи көрө олоробут уонна бу үрэхтэниитин кинилэргэ махталбытын биллэрэбит. Ол курдук ото бэйэлэрэ үбүлээн бу икки сыл уһукту монтажтаан уонна манна эҕэрдэ тыл этиэххэ наада биһи эмиэ биир дойдулаахтарбыт Ол курдук Татьяна Ильинична уонна Гаврил Егорович Захаровтар туманна хасса да кэлэн устан кыһын буоллун, хаас буоллун, хайын буоллун, онон хас да киһиттэн манна интервью ылан, манна биһи устубуппут. Онон то уонна то бу киинэҕэ үлэлээбит маннык кылааттарын киллэрбит дьоннорго то биһигэ махтанабыт. Уонна то барыгытыгар доруобуйаны, кытаанах доруобуйаны үөрэ-көтө сылдьыҥ. Уонна то мин манна Элгээйигэ баарбын, сорохтор көстүбэтэх ыраатта дииллэр. Биһи манна үлэлии сылдьабыт, бэйэбит дьоннорбутун кытта, дьиэ кэргэммитин кытта, онон то бэйэбит сынньалаҥ киин оҥосто сылдьабыт. Ол курдук информация быһыытынан этэр буоллахха, то онон то Эһэттигитигэр баарбыт, онон бары үчүгэйи, үөрэ-көтө сылдьыҥ, өсүтүгү. Бары буолара. Киһиэхэ төрөөбүт сирэ-дойдута туохтааҕар да күндү. Этэргэ дылы, дылы сыттыын, сымардыын ураты. Евдокия Захарова толоруутугар Иван Арбита тылыгар Элгээйи. Төрөөбүт дойдуга таптал, дьиҥнээх патриотизм тэлгэһэттэн саҕаланар. Ийэҕэ, аҕаҕа, үөрэммит оскуолаҕа, төрөөбүт нэһилиэккэ ытыктабыл үүнэн, сайдан, барҕаран, норуоппутугар, ийэ дойдубутугар ытыктабылга кубулуйар киэн туттууга тиэрдэр. Ол курдук, эппиппит курдук, бу кэскиллээх идиэйэни биир дойдулаахтарбыт, Элгээйигэ төрөөбүт, улааппыт меценат дьиэ кэргэн Лена Андреевна уонна кини кэргэнэ Иван Иванович Даниловтар, Татьяна Ильинична Захарова Лоһуура, күтүөппүт Гаврил Егорович Захаров үлэлэрин таһынан кэскиллээх этиини ылынан элбэх бириэмэни, сыраны, сылбаны ылар түбүктээх үлэ үөһүгэр түһэллэр. Икки сыл устата Элгээйи нэһилиэгин историятын, ымпыгын, чымпыгын үөрэтэн, сааһылаан, наардаан кэпсээн, сырдатан, биир тылынан сатаан этиллибэт биир түмсүүлээх улахан үлэ үөһүгэр түһэллэр. Бу улахан үлэ биһиги историябыт албан ааттаах страницаларын кытта быстыспат ситимнээх. Патриотизм идеятын олоххо киллэрии, Төрөөбүт дойдубутугар үйэлээҕи оҥорорго ис сүрэхтэн дьулуһууга түмэр. Күндү биир дойдулаахтарым, дьонум-сэргэм, ахтылҕаннаах Элгээйим бары ытыктыыр дьоно-сэргэтэ, дорооболорум. Элгээйэ дорооболорум. Эпииргэ Захаровтар диэххэ да. Дьото бүгүн бэлиэ түгэн тосхойдо биһиги тапталлаах Элгээйим туһунан киинэбит күрэхтэниитэ буолар диэннэр бу биһигини бэйэҕит саҥарыныытын диэн хайаабыттар. Оттон сүрүн үлэни биллэн турар кэргэним Гаврил оҥорбута, ону ол кини үлүһүнүнэн кини кэпсиэҕэ. Балачча уһуннук кэтэстигит, биһи ону билэбит, өйдүүбүт. Анаабыт дуу, кыһыйбыт дуу курдук хамсык хааччаҕын кэмигэр түбэһэн хаалбыта, бу киинэ сытар кэммит. Ону мин санаабар үтүө төрүттээх, мөкү төрүттээх. Үтүө өрүтэ диэн холобура Гаврил үлэлии сылдьан хайдах даҕаны Элгээйигэ сотору баран устара кыаллыбат этэ. Онтон хааччах буоллаҕына, хааччах уопсайынан даҕаны куһаҕан буллаа дии бараргар кэлэргэр. Аны туран бу этэбин Элгээйигэ барар буоллум диир уста ону этэбин оо бүлүгэр ыарыы турдаҕына онно ыарыыны соһон илдьэ бараары гынаҕын да олох хайдах хайдах тулуйан кэтэһэ түһүөххэ диибин һэ ону була суох отто бириэмэ ыган иһэр барыахха наада диир. Хоох бараҕын ол гынан баран хайаан даҕаны барыаҥ иннигэр били туох диэн баар этэй тиэс туттараҕын дии ыарыыны ыалдьыбатах буоллаххына диэн ону ол барахсан хаста барааччыккыный үс Иккитэ. Иккитэ барааччыбыта ол тухары баран ол уочараттаан анаалыс туттарар ол анаалыһын долгуйа кэтэһэбит онтон отрицательнай буоллаҕына бу хаһаайка дьэ барыаххын сөп диэн ыытар дии онтон аны хаамай күлүүлээҕэ Ганя Элгээйиттэн Хунтаартан кэллэҕин оннук бэрэбиэркэни барбат тоҕо диэтэххинэ мин санаабар Элгээйиттэн Хунтаартан хайдах да дьаҥ-дьаах манна сыста кэлэр кыаҕа суох онно наһаа доруобай үчүгэй санаалаах дьоннор олороллор Аха, ити курдук дьоттон хааччах кэмигэр уһаан тэнийэн хаалбыта, монтажты дахир хабыылаах буолан хаалар. Аны дьону кытары көрсөргөр эмиэ адьахай туох этэ дии, хааччах этэ дии, мааскалаах дьаҕыын. Пандемия наһаа эрэйдээтэ, биһиги устарбытыгар холобура бу бу устунан эттэххэ маны биэриини, киинэни, устууну биир киһи сатаан оҥорбот сөп. Бу бэйэт тылларыт элбэх киһи үлэлиир манна биһиги устар дьоммутун билиһиннэрэр буоллахха продюсербыт, генеральный спонсорбыт, эһиги дойдулаахпыт Елена Андреевна Данилова буолар уонна биһиги буолта айар бөлөх теха кини онно продюсердаабыта. Бу кэргэним Татьяна сценарийын бу бириибитигэр суруйбута. Кини бэйэтин дойдута буолан наһаа ис дууһатыттан сөбүлээн туох баар тугун ууран диэххэ суруйбута. Бу биһиги икки вариант толкуйдаабыт. Дигинэн бастаан бу киинэни оҥорорбутугар туох диэн этэ бастакы толкуйбут диэн ретроспективалаах бу эргэ кадрдар көрдөрөр курдук урукку эргэ олоҕуттан эргэ олохтоохтон бэйэлэрин ойнотуппут баарбыт бастакы сүбэбит оннук этэ дии. Пандемия уруллуган кэлэн хааччахтаан бу хронология диэн тема талбыппыт. Ол аата бу история кэччик кэмнэринэн архивтаан, кинигэттэн, эрэ источниктартан булан суруйуу диэн. Ол икки туох таламмыт иккигэ тохтообуппут. Бу хронология диэҥҥэ манна Элгээйи туох историята наһаа кинигэлэрдээх этиһэллэр. Элгээйи историятын туһунан ити Еремей Кузьмич кинигэтэ да буоллун, кини короллубут Элгээйи нэһилиэгин кинигэтэ да буоллун, барыта биһиэхэ наһаа көмө-тирэх буолбута, ол иһин архивка да барбатахпыт. Диэн Андреевнаҕа үбүлээннэр бу Сунтаарга саамай үчүгэй диэн Элгээйигэ иккитэ сөмөлүөтүнэн ол хааччах пандемия кэмигэр көтөн тиийэн муус устарга уонна күһүн балаҕан устуу буолбута. Ол көмөтүнэн уонна бу манна интервьюлара куорат кэми ыламмыт барыта төрдөн бис киһиттэн интервью быһалаата. Билигин өйдөөбөппүн. Бу наһаа сүрдээх уһун этэ. Били бастаан иһиппиккитигэр биэс аҥаар дуу, алта дуу чаас буолбута. Оны бу үлүгэр маны ким тулуйан көрүөҕэй диэн дии вопростар. Бастаан били ол устан бараммыт хомуллан тахсан кэлбитэ. Онтон кыччатан кыччатан туох баарын барытын быһан дьэ. Онно хаамай устугуннаата бантаска бу киһи барытын маннык кырдьаҕастары устубуппут наһаа тоҕуон аҕуон саастаах ааспыт дьоннору. Ону хайдах кини тыллара хас биирдии тыллара ыйааһын барытын наадалаах курдук ону харыстаан орон мөккүрдээх да буолар. Хомойуохтара быһыахтыспыттар диэн туһунан куттал. Аны буоллаҕа бу монтажтыыбытыгар режиссерум актыыһын уһун таҥмыт, анимациятын оҥорбут киһим Сүрүн үлэ бу кэриэтэ. Степан Васильевич Парников диэн кини олус талааннаах худуоһунньук, бэйэтэ айылҕаттан айдарылаах диэбит курдук киһи. Уруккаттан кинилиин бииргэ үлэлиибит. Бу иннигэр бэйэм дойдум бэрт уһун туһунан Иван Иванович Данилов эһэтин дьонун төрүттэрин туһунан эмиэ дьэ бу Мэҥэ Хаҥалас нэһилиэгин туһунан хас да киинэ оҥорбуппут. Уйан Бэлгэйи туһунан оҥорорго биһи хантан бэлэмнээх этибит. Сценарий сурулунна уонна оттон звезду, монтаж. Картинкатын көрдүүгүт. Кинигэ үчүгэй диэн наһаа бакаатыска баар. Эмиэ наһаа абырал туһа буолбута. Уонна одноклассникым Толя олох көмөтө кинитэ дьадаҥы буолуо этэбин дии хааччах кэмигэр ол видеоны хартыынканы булар олус уустук. Ол кэмҥэ Толик барахсан ол хаартыскалара хаачыстыбалаах хаартыскалара наһаа олох көмөлтө буолбуттара дьэ мин этих Анатолий кырдьык улаханнык ыбыран турар. Кинини кылгастык этэн турабын бу мин махтал тылларын сиэппин баҕарабын бу киинэ биир тахсыбытыгар биһиги Бу Степан Васильевич кэргэнин Татьяна, Лена Андреевна оҥордубут аны текст авторы диэн бар. Текст авторы диэн уруккатын бииргэ үлэлиир артыһар табаарыһым Кирилл Михайлович Семенов Саха театрын артыыһа, кини Саха Республикатын культуратын үтүөгэ артыыһа буолар. Саха Республикатын үтүөгэ артыыһа. Оны биирдэлээҕим Альбина Афанасьевна Тарабукина араадьыйа Шеф редактора кинини Саха Республикатын култууратын учуутала үлэһитэ буолар. Бу дьон ааҕаннар бу киинэбит хайдара арыйдааны бу дуоспуруннанан киинэ майгыннаан эттэнэн-сииннэнэн диэххэ тахсыбыта. Тиэкиһи ааҕыыттан наһаа тутулуктаах. Биир тиэкси үс киһи араастаан аахтаҕына, ону эн үс араастык ылынаҕын. Онно эмиэ манна тугунан талыы дибэт да бу кинини талыахха, бу кини сөбүлэһиэ дуу, кини туохтуу диэн бүтэр уһугар ити икки үчүгэй дьоннор ааҕар дьону булуу. Наһаа уһун тэнийэ барымыахха кэлдьи бу эһиги бириэмэҕитин биһи туттубут быһалаах уонна саамай бу устуу тахсарыгар биир төһүү буолбут дьонунан бу Элгээйи олохтоохтун ааттыым этэ эһиги сөбүлэһэҥҥит Бу кырдьаҕастарбытын, бэйэҕитин маннык устарга көҥүллээбиккитигэр биһи махталбытын тиэрдэбит уонна оччотооҕу баһылык Гаврил Леонидович Яковлевка улахан махталбын тиэрдэбин. Сергей Августинович урукку баһылык Августиновичка эмиэ улахан махтал. Уонна бэлгэ олохтоохторугар наһаа махтанабын гынан баран бу устар кэмигэр биир туох баарыта. Били пандемия буолан Биһиги устаан киһи уох. Хаамар да киһи уох, хамсыыр да киһи уох. Гаврил Леонидовичтыын биһи сарсыардаттан күнүскүттэн киэһэҥҥиттэн араас күҥҥэ барытыгар кэриэһ дьоммут устата Анисиялаах олох түүн хойукка, киэһэ хойукка хадылы Анисия Дмитриевна уонна Марфа Иннокентьевна улахан махталбын Эдьиим киэһэ эрийэр, эрийэр, хуруйар Таня, Ганя кэлбэт эти бүгүн бу 11 аҥар час буолла диир. Ээ, окей, біз ол киһи үлэтигэр ухханыгар түспүт буоллаҕын сарсыарда түөккэ да биэскэ дылы бар буолуоҕа кэтэспэккэҕэ тутуйан хаалыҥ игин диэн түгэннэр бааллар этэ. Отто били хамсык кэмигэр быһаастаах эбэ эһээ дьоннорбор улаханнык махтанабын. Тоҕо диэтэххинэ бу ыарыы дьэ кутталлаах буллаҕа оччолорго олус үчүгэйдик биллибэт этэ дии. Билигин даҕаны ол эрэхтээх онно дьэ бу иннилэринэн буолан ырытыннаран, кэпсээн, бу историяҕа хаалларбыттара наһаа үчүгэй. Холобурун уопсайынан киинэни этэр буоллахха, баҕар сорохтор билигин оччо ыналы уохтарын сөп. Били бу аттыгар сылдьар киин баар, хаҥарар, ону уһуллубут курдук ээ. Онтон бу киинэ ис дьиҥэ, туһата, көдьүүһэ уонунан, уһуйбэ сылынан тахсыаҕа. Эп, тоҕо диэтэххинэ бу уу мин баччаларга эдэркээн да эбиппин, эбэтэр уу мин ийэм болорбут эбит ээ диэн холобура киһи бэйэтин ийэ аҕа дьоннорун көрдөҕүнэ уйадыйар билигин даҕаны. Оннуттан айымньылары, суруйуулары элбэхтик аахта даҕаны миигиннээҕэр бу киинэ уһуллан ол дэнниттэн Гаврил Элгээйини ордук билэр. Аны билигин кийииттэр, күтүөттэр наһаа элбээбиттэр эбит. Ону миигиттэн ыйытар бу кими этэй диэн били хуругун көрүөн ыккардыгар да ону мин билбэппин эбэтэр уай бу ким этэй, ким этэй диэтэхпинэ кини ото хайдах регалиятыгар тиийэ хаастаах даҕаны эдэр да дьону төбөтүгэр били тутан үчүгэй кэпсиир. Изинэн Дмитриевна Көмөтолохан. Опсунан бу биһи биир кэмитиэр көмөлөспүт дьоннор бары ис сүрэхтэриттэн ис дууһаларыттан нэһилиэктэн туһугар ыалдьаллара көстөр этэ. Онон наһаа биһи устар барытын хайдара улахан ыарахаттар көрсүөтэҕим диэххэ. Уонна Ленаҕа махтал. Лена улахан махтал биһиги бу киинэбит бу устубут тахсар кини идиэйэтэ, кини үбүлээһинэ, кини көмөтө, барыта кини тылы барыта ыйааһын этэ уонна барыта хайдара үчүгэй санаалары үчүгэй быһалаах мантастыр да кэммитигэр таҥар да кэммитигэр тохтулхан маннык хос-хос оҥорууну көрсүбэтэхпит онон Кылгатааһын эрэ дии. Батараатаабыт киһи барытын диэн. Онон махталы кытта үчүгэй баатык көрүҥ уонна эһиэхэ доруобуйаны, үчүгэйи баҕарабыт. Этэҥҥэ кыстыгы туораан, сүөһүлээх, астаах, байылыт, олохтоох, уйгулаах дьон буоллуҥ. Барыгытын һыллыыбын. Көрсүөххэ диэри. Дьэ, ити курдук төрөөбүт дойду төрүт түөлбэ саха киһитигэр ханнык да бэйэлээх атын сиртэн-уоттан ураты кэрэ, тартарыылаах чугас буолар. Орто дойду туох баар үтүөтэ, кэрэтэ, кииниҥ түспүт биһиккин ыйаабыт ийэ сиргэр түмүллэн, сүрэххэр-быаргар уйаланар, куккун-сүргүн кынаттыыр, өйгүн, санааҕын өрүкүтэр, күүс-уох эбэр, эрэл кыымы саҕар. Элгээйи нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо 1989-91 сылларга Элгээйи сопхуос дириэктэрэ Борис Гаврильевич Иванов оччотооҕу кэми маннык ахтар. Бары отделениеларга уонна киин уһаайбаҕа туох да бүтүннүүтэ главный специалистэринэн соҕуруу улахан сайдыылаах тыа хаһаайыстыбатын үрдүгэр бүтэрбит дьоннор кэлэн үлэлээбиттэрэ. Ол кинилэр кэлбиттэрин кэннэ туох даҕаны олохтоох каадырдар үлэ хамнас диэн олус сайдыбыта. Именно хеттонус аҕыс сылларга бу электроснабжение механизация туох даҕаны олус курупунайдык хайдыбыта. Ити 89 сыллаахха хас биирдии ынахтан 705 ынахтан 2239 киилэ ыаммыта. Ити Ибилиҥҥи улуус көрдөрүүтүн баалабайынан үүт ыаһынын һүттэ кэлгээйэ дэлэдьэтэ оҥорор. Оннук курдук кыахтаах, оннук курдук сылга Элгээйигэ отделениеҕа 432 диэтэ туллара. Уоннан тыһыынча кубометр мас бу Элгээйигэ мастан. Дьэ оннук курдук хайдыы баара. Хопкуос муҥутаан туохтуур бириэмэтигэр оттон 12 тыһыынча туона үҥүнүү туттараатыр. Ылгытын үөһүтүн ол аҕана хопкуос ити интенсивнэй уотугун диэн эти эмиэ туох баар бу эҥээргэ бүтүннүүтүгэр мииннэри түгүн бүтүннүүтүн хааччын ол иһигэр оҕото таһынан прямой поставка буолара Хайдыы ол аҕына промышленнай тэрилтэлэри кытта сибээс олус күүстээх Элгээйэп хос Миирнэйгэ биэс улахан тэрилтэни кытта прямой ыһыаннаһан, мааттардаһан үлэлээн, кинилэр көмөлөрүнэн ити хайдыбыта. Оччотооҕу бастакы бириэмэҕэ массыына уох көлөннөн сылдьан үлэлэнэр этэ, атынан. Бригадаттан бригадаҕа баран, территория киэҥ. Ол да буоллар биһиги онно Туруортаабыт биригэдьиирдэрбит холобур Герасимов Бүөтүр Мөккүрүөбүс, Наһааров Тимофей Григорьевич, итиэннэ Макаров Николай Ионович курдук, Степан Михаил Матвеевич курдук дьоннор олох самостоятельно бэйэлэрэ бригаданы тутан комплекснай бригадаларга үлэлээннэр олор ити дьэ эмиэ бу отделение үчүгэй буолуутугар ону хоппуос хаһаайыстыба таһайдыытыгар улахан көмөнү оҥорбуттар. Элгээйи нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо тыыл үлэ бэтэрээнэ Панфил Иннокентьевич Акимов. Тириэтэй бордоҥҥо үөрэнэн кэлэн баран икки сыл биригэдьиирдиирбэр бу Элгээйи хоппуос Элгээйитээҕи отделениетын ыччат сүөһүтэ диэн тириэтэйгэ мунньуллубута убай үөһүйдэ мэччирэҥэ онно баар диэн. Тыһыынчаннан үөһүнү биир сыл өлөттөрөн астаан-үөллээн мээсэҕэ туттарбытым, ону промышленнай тэрилтэлэргэ тиэйтэрбиттэрэ. Главнай бырааһынан Курбатов диэн киһи үлэлээбитэ, Ньурбаттан төрүттээх. Онтон Уйбаан Асапович Уордаахап диэн бу Сунтаар киһитэ манна главнайдаан олорбута. Ол кэнниттэн Григорий Адамович Уйбанов диэн Дьокуускай университеты бүтэрбит киһи кэлэн манна олохтоох киһи өр ветеринарнай главнай бырааһынан үлэлээбитэ. Бастаан центрга олорбуппут. Ол хакка онно элбэх уопсай дьиэлэр бааллар этэ онно. Совхоз үлэһиттэрэ буолан мамам детсадка үлэлиир, папам совхозка суоппардыыр. Онон эдэр специалистэргэ диэн Олег Августинович Попов Поповтар соседтыылар этэ, онно олорбуппут. Онтон кэлин Новый кварталга дьонун дьиэ туттубута, онно көсүппүт. Театрбыт музей төрүттээччитэ Борис Николаевич Андреев кини баар кэмигэр үөрэммитим. Онно эдэр оҕолору уонча оҕону хомуйан Москваҕа барар этибит. Баран ити тириилэри музейга турар тириилэри аҕалар этибит. Багаж, багажка тиийэммит ити музейга турар крокодил олор бэйэм мин сүгэн аҕалбыт крокодилым турар. Дойдубар көмөлөһөбүн. Өссө депутаттыы да иликпиттэн, үлэһит киһи буолуохпуттан быраастыы дьоммун көмөлөһөр да этим. Билигин да көмөлөһөбүн, көмөлөһүөм даҕаны төһө кыалларынан. Мин дьонум эһээлээх эбээм Көстөкүүнэптэр, Көстөкүүнэп Степан Егорович уонна эбээм Матрена Григорьевна Ленскэйтэн көһөн кэлэн Ыһыантыр уһаайбаҕа убаастанар, биллэр-көстөр ыаллар этэ. Эбээм Матрена Григорьевна өр сылларга Элгээйи остолобуойугар кондитерынан үлэлээбитэ. Онтон эһээм уже кырдьаҕас буоллаҕа дии, бочуоттаах сынньалаҥҥа олорор этэ уонна кини хопхуос гарааһыгар харабыллыыр этэ. Онтон аҕам буоллаҕына, аҕам Андрей Степанович Элгээйи хопхуос аккумуляторщигынан үлэлээбитэ. Ону мин хомойуох иһин түөрт сааспар кини ууга дэҥнэнэн суох буолбута. Ону буоллаҕына кыратык өйдүүбүн кинини. Окунан баран кини табаарыстара, бииргэ үлэлээбит дьонноро наар кэпсииллэр. Олох наар аккумулятор адьаннаҕына наар киниэхэ кэлэллэр үһү. Олох Элгээйи гарааһын тутаах үлэһитэ диэн наар миэхэ кэпсииллэр этэ. Онон мин өйдөөн хаалбыппын. Билигин даҕаны өйдүүр дьоннор элбэхтэр. Ийэ сирбит инники кэскилин туһугар үрдүк эппиэтинэс уонна эр санаа холобурунан буолар барыбытын биир сомоҕо түмэр ситимниир биир улахан суолталаах күммүтүнэн саҥа ырыа сүрэхтэниитэ. Степан Дадаскинов тылыгар, Мария Семенова мелодиятыгар, Карина Попова толоруутугар «Суугуна». Күндики лабаҕын күөгэтэ Көй үгүс чыычаахын көтүтэ. Муҥутаан долгуйа хамсаҥҥын Сугуна Сугуна Артайлам сугуна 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 Артайлам сугуна Сугуна Кубаҕын көллэригэр дайытан Мутукча ситинан туолаҥҥын Уйара долгуйа хамсаҥҥын Сугуна Сугуна артайгам сугуна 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 артайгам сугуна сугуна Хомоҕой хомускун хоһуйан Саха дьон саргитин этэҥҥэ Саҕахтан саҕахха тиийэҥҥин Сугуна Сугуна артайгам сугуна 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 артайгам сугуна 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 Күн диэки лабааҕын күөгэтэн Суугуна артайҕам суугуна Кэнчээри ыччаппыт ааспыкка тирэҕирэн, өбүгэ үтүө үгэстэрин сөптөөхтүк туһанан, аҕа көлүөнэ айбытын, туппутун харах харатын курдук харыстаан, салгыы сайыннаран, кэлэр кэскили тэриниэ, олоҕун оҥостуо. Инникитин да бэйэтин нэһилиэгинэн киэн туттуо, үлэһит, үтүө дьонун дьонунан аатырыа, кэнэҕэһин кэнэҕэс ийэ тылынан эһиэкэйин дьиэрэтиэ, олоҥхотун дуоратыа. 1822 сылтан 1899 сылга дылы. Ол эбэтэр 77 сыл Сунтаар улууһун киининэн Бэлгээйи нэһилиэгэ буолан үлэлээн хамсаан кэлбитэ. Маннык улахан улуус киинэ буоларыгар улаата бу Элгээйи дьоно-сэргэтэ, сирэ-уота бу барыта сайдыыны аҕалар сир буолан, дьоннордоох буолан кини ыл иһэттэн сыл тухары бу Сунтаар улууһун салайан иилээн кэлбитэ. Күн бүгүҥҥэ дылы Элгээйи дьоно-сэргэтэ биһиги Сунтаарбыт улууһугар биир бастыҥ дьонунан нэһилиэк сайдыытынан инникитинэн саамай бастыҥ нэһилиэгинэн биллэр. Онон биир Элгээйи эрэ буолбакка Сунтаарбыт улууһун киэн туттуута буолар. Бу Элгээйи сиригэр-уотугар төрөөбүт дьоннор чахчы даҕаны араас эйгэлэргэ бу аҥардас боростой үлэһиттэн хаҕалаан бу культура эйгэтигэр да буоллун, улахан үлэ халамтатыгар да буоллун, чахчы ханна даҕаны буоллар Элгээйи дьоно баар буоллаҕына кинилэр хаһан эбит эбэһээт кинилэр бу дьоннор оттуларыгар чорбойон инники күөҥҥэ сылдьар буолаллар. Ити курдук түмсүүлээх эрэ үлэннэн сайдыахпыт диэн бигэ санааны тутуһан Элгээйи дьоно-сэргэтэ үлэлии, хамсыы, сайда олорор. Инники элбэх тутуулар, саҥа саҕахтар күүтэллэр. Баай дириҥ историялаах, былырыын үбүлүөйдээх сылын бэлиэтээбит Элгээйи сиригэр эдэрдиин-эмэнниин, эриэккэ сырыылаах, оҕолуун-уруулуун оонньуулаах, тойуктаах дьон түмсэн, хайдахтаах да үлэни оройуттан тутан, бииргэ кэлэр кэскил туһугар туруулаһа, айа-тута сылдьаллар. Биһиги кинилэргэ сиэттиһэн иһэр ситиһиилэри, дабайыллар саҥа чыпчааллары ис сүрэхтэн баҕарабыт. Биһиги Элгээйибит сирэ-уота түҥ былыргыттан дьон-сэргэ таптаан олохсуйбут Сунтаар улууһун биир кырдьаҕас ытык нэһилиэгэ буолар. Өссө төгүл ырыа истиҥ кэһиилээх сыанаҕа көрсүөҕүҥ Карина Попова. Павел Семенов репертуарыттан Эргилли. Ыраах саҕахха киирэр күнүм уота үтүө түүнү баҕарда Ойуу түптэ тарҕаммыт буруота титиик үрдүнэн халыйда Төрөөбүт дойдум барахсан сүрэхпэр мэлдьиэн баргын Күннээҕи түбүкпүттэн арахсан Нүөтэх салгыҥҥын тыынабын Иллээх түмсүүлэхтин көлбэм дьоно Алгыскытын иҥэринэ Иэйиилээх ирэ хоһоон оҥостон Сылдьым этэҥҥэ кэбигэр Төрөөбүт дойдум барахсан Сүрэхпэр мэлдьиэн баргын Күннээҕи түбүкпүттэн арахсан барахсан Мүөттээх салгыҥҥын тыынабын. Хоту илин арҕаа соҕуруу элбэх сирдэргэ сырыттым. Ол эрэн дойдубуттан орудугу ханна даҕаны көрбөтүм. Төрөөбүт дойдум барахсан, сүрэхпэр мэлдьиэн баргын, күннээҕи түбүкпүттэн арахсан, мүөттээх салгыҥҥын тыынабын. Төрөөбүт дойдум барахсан, сүрэхпэр мэлдьиэн баргын, сирдээҕи түбүкпүттэн арахсан, мүөттээх салгыҥҥын тыынабын. Мүөттээх салгыҥҥын тыынабын. Мүөттээх салгыҥҥын тыынабын. Карина Попова. Биһиги Элгээбит нэһилиэгин историятын силигэ мутуга дириҥ, өбүгэ саҕаттан саҕаллыбыт баай ис хоһоонноох. Дьэ ити курдук сыаната биллибэт улахан бэлэҕи тутан туран, бу үрдүк сыанаттан эҕэрдэлииргэ тылы биэрэбит Элгээбит нэһилиэгин аҕа баһылыгар Павел Анатольевич Гергорьевка. Үтүө күннэн күндү Элгээйим нэһилиэгин олохтоохторо, олохтоох дьаһалта аатыттан, тус бэйэм ааппыттан бу киинэ сүрэхтэниитинэн туойда аҕалаас туоналаах дьоһун мааны Элгээйим киинэ сүрэхтэниитинэн эҕэрдэлиибин. Бу киинэ устарга күүс-көмө буолбут дьоннорго Даниловтар дьиэ кэргэттэригэр, Лена Андреевна, Иван Иванович Даниловтарга, Захаровтарга, семьяларыгар, дьиэ кэргэттэригэр уонна Гаврил Леонидовичка улахан барҕа махталбын тиэрдэбин. Бу киинэ киэҥ үрүн историялаах, эдэр көлүөнэлэргэ улахан холобур буолар. Манна бу киинэни көрөн баран Элгээйи нэһилиэгэ улахан киэҥ историялаах диэн бэйэм көрдүм уонна бу 205 сылыгар анаммыт киинэ бу хаҥа үрэхтэннэ. Онно бу киинэ көрдөххө биһиги урут төрүттэрбит улаханнык дьаһанан олорбуттар. Бу биһиэхэ эмиэ элгээбитигэр билигин нэһилиэкпит ахсаана мантан иннэ элбээн иһиэ диэн саныыбын. Бу хаҥа тутуулар бараннар уонна дьон ханаата уларыйан билигин куоракка олорор дьоннор наоборот тыа сирин булан бу хаһаайыстыбаннай дьарыктанар дьоннор элбээн эрэллэр. Ол суолтатынан Элгээйибит куруук хайда туруо уонна куруук инники диэн буолуо диэн бу киинэнэн эҕэрдэлиин тахсыбытынан эҕэрдэлиибин. Уонна бу биһи дьаһалта аатыттан кыра эмэ бэлэхтэрбитин туттарыахпыт. Куоракка тиийдэхпитинэ Даниловтар дьиэ кэргэттэригэр, Захаровтарга туттарыахпыт. Билигин Гаврил Леонидовичка улахан махталбытын этэммит махталбытын туттарабыт. Аҕан иһитиннэриэм. Элгээйи нэһилиэгин олохтоохторун дьаһалтатын аатыттан эйиэхэ биһиги нэһилиэкпит историятын, дьонун-сэргэтин олохторун туһунан олус киэҥ ис хоһоонноох Тойда алаас туоналаах тапталлаах Элгээйим диэн улахан форматтаах киинэ оҥорторбуккар тугунан да кэмнэммэт барҕа махтал тылларын этэбит. Бу киэҥ ис хоһоонноох киинэ кэлэр кэнэҕэски ыччаттарга история кэрэһитэ буолуо, төрөөбүт дойдуну билэргэ, таптыырга уонна бэриниилээх буоларга үйэлээх бэлэх буолар. Эдэр сааскыттан республика биир улахан нэһилиэгин салайан, 10 сыл тухары аҕа баһылыктаан төрөөбүт дойдубут Элгээйибит сайдыытыгар инникитэ бигэ туруктаах буоларыгар киллэрбит сүдү кылааккын сыаналыыбыт уонна махтанабыт. Оҥорбут, айбыт, туппут үлэлэриҥ, ситиспит үрдэллэриҥ салҕанан нэһилиэнньэҕэ туһалаан дьонуҥ-сэргэҥ махталларын, ытыктабылларын ыла сылдьаҕын. Күндү Гаврил Леонидович ырааҕы араҥалаан билигин кэскиллээх саҥа кэрдиискэ олук буолар, аан дойду таһымнаах салааҕа сирдиир эриэккэс Элгээйибит аатын-суолун сураҕырдар туһугар биир кэскиллээх хайысханы ылсан үлэлии сылдьарын хайҕаллаах. Санаабытын барыта сатанан, толкуйдаабытыҥ тобуллан, бииртэн биир саҥа саҕаҕы арыйар, күүс-сэниэ эбиллэн истин. Дьиэ кэргэниҥ бигэ туруктаах олохтоннун, оҕолор этэҥҥэ сылдьан дьоллоохтук олороргутугар айа-тута сылдьаргытыгар баҕарабыт. Үлэ түмүгэ көстөн, түбүк түннэрэ үөрүү. Сөптөөх тылтан өстөн, сэргэхсийэҕин өрүү. Санаатын үллэстэр Саха Өрөспүүбүлүкэтин култууратын туйгуна Анастасия Павловна Михайлова. Үтүө мааны дьоммут сэргэбит дьэ туохтаары үчүгэй баҕайы ити кинини көрдүбүт. Ити өссө икки ыйыннара көстүбүтүн үс көстүбүтэ буолуо диэн онтон үс презентацията хаһан буолбута отто буолла онтон дьэ бүгүн буолар эбит ити. Туох да ааттаах үчүгэй баҕайы кинини көрөн аһара астынныбыт. Астынным чэ мин бэйэм оттон ким хайдах ханыырынан буолаахты. Уонна итиннэ элбэх киһи үлэлээбит ити кимиэхэ тыйа Павлов Анатолий Юрьевичка тиийэ. Хата уонна бэйэбит дириэктэрбит да эмиэ Владимир отой кини отой үлэтэ хамнаһа итиннэ ити элбэх буоллаа диэбит. Оруобуна били телевидение манна аһыллар кэмигэр дьэнтэн биһиги манна дьэ миигин тувар журналист этуата диктор курдук турарааччы туу да хатаан аҥарбат киһини отон эбэһээтинэ манна аҥараҕын Анастасия диэн хайыаххыный диэ приказ есть приказ онто олорор буоллаан дии. Онон бу манна үксэ тон ити ким кимнээх оҕолору диэн үсүмнэ оҕонньорум ыйыталаста оны билэн кэлээр диэтэ. Онтум оны Нина Савична Константинова кыыһа эбит диэти Лена Данилова диэн бу молодежь көрү Лена Андреевна диэн. Онтум бір бире бу Татьяна ити Заволоская Лаһуура ити эмиэ ийэтитэхпин оту ээ оннук эбит диэн үөрүөм мин оҕонньорум. Ити дьоннор манна аҕыйах киһи кэлбит ини бэйэлэрин ханааларын эмиэ итиниэтилэр буоллаҕа дии. Онон мин бэйэм хайдары ханаабын оту этиниэ баарыммын дии кэллим. Хайдахтаах курдук үтүө мааны дойдунуй да. Мин манна кэлэммин үлэлээбитим. Мин манна бу хамсыы сылдьарым, бу турарым, мин дьолум дии саныыбын. Мин холобурун бу фольклорга улахан сыһыана суох киһи буоламмын, дьэ араас сири кэрээн-кэрээн бараммын, дьэ манна, дьэ мин манна фольклорга дьэ сыһыаннанаммын, дьэ сыстаммын, туох баара бүтүннүү маннык түмүллэн манна бу турабын диэхэ. Уонна көстүүмүн көрүҥүтүй да, мин эрэ көстүүнү отой Онон бу дьол диэххэ сөп буоллаҕа дии. Отой Элгээйигэ мин оҕолорбун төрөтөммүн, оҕолорбун үөрэхтээн, ыал кынаттаан, кынатта көтүппүтүм. Просто отой дьолум диэххэ сөп отой. Уонна оҕолорум барахсаттар эмиэ куруук ханыһырыттыннар дойдуларын. Уонна ити оҕолор курдук эмиэ күүс-көмө буоларыттыннар дойдуларыгар инньэ диэн отой баҕа санаам буолунай буоллаҕа дии. Өссө иһиэттэрим манна өссө үлэлииллэрэ буотта буоллар тугу эрэ кынан кынан тугу эрэ көмөлөһөн бэйэлэригэр эмиэ эбинэн отой мин манна эһээм үлэлээбитэ манна эбээм үлэлээбитэ манна дьоннорбут сылдьыбыттара диэн киэн туттунан Элгээйиттэн сылдьаҕын диэн. Онтон өссө манна ахтыахпын баҕаран баҕайы таата ити телевизор көрдөрбүттэрэ. Ким бу ити музей айылҕа музейын устубут араас ким Никандр Егорович Савинов диэн. Ити манна Савинов Захарьевич быраата да эси убайа да буолуохтаах чугас уруута. Ити бастакы кинематограф эбит. Итинни ити оһуохайды сылдьаллара, ити кимнээх уһуллубуттара. Зиберептер холлубуттар эҥин араас да кини ити кинематограф ол Никанор Егорович устубут буолуохтаах. Туох да үрдээҕин хайгыыллар эбит бу киһини. Никанор Прокоп Егоровиһы бу бастакы хахарыгар кинематограф диэн. Уон үсэ кинигэлэрдээх эбит. Ол кинигэтэ миэхэ биирэ тиксэн дьону көрдүм отой. Үрдээх үчүгэй баҕайы киин хайдыытыгар улахан оруолу оонньообут киһи. Бу аҕайаххын утаата тоҕуһан сааһын туолла. Итини эйиэхэ санатабын. Биһиги төрөөбүт дойдубуттан күүкэй диэкиттэн туохтаах төрөөбүт киһи. Ити эттилэр де манна одуну ити Хаҥалас ити тириэти бордоҥ иҥин мин одунуттан үмүт төрүттээхпин Хаҥаласпын Хаҥалас төрөөбүт ханныгый Хаҥалас диэн эптэ. Ол ата дьэ мин халыҥ Хаҥаластан хааннаах чүөчэ турабын да. Да отой барҕа махтал буолун. Ити устубут дьоннорго отой үөһэттэн халлаантан сиргэ дылы. Инньэ диэн отой махтал. Уонна ити хайдахтаах курдук киинэ устуһа дьаллар үчүгэйиэн да ити билигин да устуһа тураллар диэти да ити биһиги эмиэ хаһан эмит оҕолорбут көрүөхтэрэ кыныахтара ити архивка киириэҕэ хайыаҕа туох да улахан үлэ үлэни оҥоро сылдьар дьоннор буоллаҕа дии бу кулууптар котокулар онон дьэ бу кулууптарга өссө төгүл барҕа махтал буоллун. Салгыы эҕэрдэлэргэ холбоһор Элгээйи орто оскуолатын директора Софья Васильевна. Доҕоттоор, эһигини барыгытын бу кэлэн иһэр сомоҕолоһуу күнүнэн итиитик истинник бу оскуолабыт аатыттан эҕэрдэлиирбин көҥүллээҥ. Уонна бу күн сөп түбэһиннэрэн бу биһиги тапталлаах Элгээйбит туһунан элбэх киһи сыратын биэрбит киинэтэ сүрэхтэнэр күнүнэн холбуу эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Чахчы бу киһи сөҕөр үлэтэ туох хас даҕаны туох элбэх көлүөнэ көлүөнэни ситимниир кини историятын эдэрдэргэ тиэрдэр наһаа улахан суолталаах үлэ диэн биһи сыаналыыбыт уонна бу манна үлэлээбит бары дьоҥҥо Ол курдук бэйбит нэһилиэкпитигэр бу устунан дьарыктанар уонна Элгээйи телевидениетын элбэх материала манна киирбит буолан Владимир Николаевичка Элгээйи Элгээйи Толя диэн биһи таптаан ааттыыр Анатолий га бу элбэх архив материала мунньула турбута манна түһүү буолбут диэн көрөбүт. Уонна итинник этэн туран биһиги улахан махталбыт редактор Гаврил Захаровка оскуолабыт историята кини кэргэнэ үөрэммит Татьяна үөрэммит оскуолатын историята бу Лена Андреевна уонна кэргэнэ бу киинэни үбүлээбиттэргэр эмиэ улаханнык махтанабыт. Но биһиги бүгүн хаамай улахан махталбытын тиэрдэбит. Биһиги үөрэнээччибитигэр Гаврил Леонидовичка окурдук биһиги бу киэн тутар үөрэнээччибит өр сылларга баһылыктыы сылдьан бу киинэни көҕүлээбитигэр уонна бу өр сылларга эдэр ыччаты үүнэргэ сайдарга улахан кылаатын киллэрбитигэр биһи махталбытын тиэрдэбит уонна киэн туттарбытын биллэрэбит уонна бу кыра хэмэй бэлэхпитин кытта махтал сурукпутун туттарарбытын көҥүллээх. Гаврил Леонидович бу айа тута ыдьар, оно баҕатын батыһан бу үлэтэ сүнньүгэр киирэн сотору кэминэн аһылларыгар баҕарабыт уонна эмиэ бу Элгээйигэ, Элгээйи сайдарыгар эмиэ бу улахан туристическай база аһыллан элбэх туһаны киллэрии дии саныыбыт. Салгыы эҕэрдэлэр Борис Николаевич Андреев аатынан РМЭК директора Анна Серафимовна, Серафимовна Иванова уонна Эрмек методист үлэһитэ Сардана Михайловна Григорьева. Үтүө күнүнэн бүгүҥҥү бу Элгээйи нэһилиэгин историятын үөрэтэр киинэ презентациятыгар кэлбит бары көрөөччүлэр уонна бу YouTube каналынан көрөөччүлэр эмиэ барыгытын бу наһаа үчүгэй нэһилиэкпитигэр историяҕа киирбит киинэ презентациятынан аныгылыы презентациятынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Дьэ бу бастаан киинэ презентацията диэн хайдах быһыылаах буоларый диэн холобура бу билбэтим мин баҕар Элгээйигэ эрдэ урут буолбуттара буолуо эрээри бу кэники биһи манна кэлиэхпититтэн Элгээйигэ киинэ презентацията диэн мин санаабар бастакытын быһылуо Николаевич бастакытын буолар бу киинэни дьэ бу икки аҥаар чаастаах уһун киинэни киһи биир тыынынан көрөргө наһаа өр чахчы били туох диэн умсугуйан көрөн көрөн ыллаттаран олох көрдөххүнэ эрэ киһи көрөр. Онон бу киинэни биһиги бу Туойдаах алаас музейбытыгар бу Владимир Николаевич эппит идеятын ыламмыт чахчы бу хас биирдии туоҕунан наардаан ууруохпутун наада быһалаах архив курдук. Холобура, бу Элгээйи уруккута, Элгээйи билиҥҥитэ, Элгээйи билиҥҥи тэрилтэлэрэ, буолбут тэрээһиннэр диэн маннык наардаталаан, оччоҕуна бу музейга кэлбит дьоннор бары холобура мин маны көрүөхпүн баҕарабын диэн биир-биир маннык көрөллөрүн курдук диэн. Оннук гыныахпытын баҕарабыт. Уонна дьэ бу хаамай бу киинэ олоххо киирэригэр, уһулларыгар, идеятыгар бу холобура төһөлөөх чахчы үлэ дии бу үбүн бартын көрбүт дьоҥмутугар биһиги бу үрдүк сыанаттан өссө төгүл махтал тылларбытын биллэрэбит уонна биһиги бу аҕа баһылыкпытыгар Гаврил Леонидовичка эҕэрдэ сурукпутун тиэрдиэхпитин баҕарабыт. Ол курдук, Элгээйибит нэһилиэгин аҕа баһылыга буолан үлэлиир сылларгар, нэһилиэк социально-экономическай сайдыытыгар, олоҕо-дьаһаҕа тупсарыгар киллэрбит сүдү кылааккын умнубаппыт. Кэккэ сылларга эн сыраҕын, бигэ кыһамньыгын үгүс үлэ үлэ үмүрүтүлүннэ, аныгы кэми кытта тэҥҥэ хардыылыыр тэтимнээх сайдыыга олук уурулунна. Ол курдук, 2021 сыллаахха нэһилиэкпит историятын кэпсиир Туойдаах алаас түмэлэ олохтоох бырайыак өйүүр бырагыраамаҕа киирсэн ситиһэн, киирсэрин ситиһэн, билигин түмэлбит ситэн-хотон, тупсан, нэһилиэк биир кэрэ көстүүлээх тутуута буолла. Элгээйи нэһилиэгэ төрүттэммитэ 205 сылыгар анаан Туойдаах алаас туоналаах тапталлаах Элгээйим диэн нэһилиэкпит историятын былыргыттан саҕалаан бүгүҥҥү олоҕун кэпсиир киинэ оҥоһулларын көҕүлээн, нэһилиэк историятын үйэтитиигэ бигэ кылааппыккын киллэрбиккинэн киэн туттабыт. Инник диэн тураммыт бу Элгээйитээҕи айылҕа музейын уонна Туойдаах алаас түмэллэрин коллективын аатыттан сэмэй бэлэхпитин туттарыахпытын баҕарабыт. Ытыктабыллаах Татьяна Ильинична уонна Гаврил Егорович, Элгээйи нэһилиэгэ төрүттэммитэ 205 сылыгар анаан Туойдаах алаас туоналаах тапталлаах Элгээйим диэн нэһилиэкпит историятын урукку, билиҥҥи кэмин сырдатан көрдөрөр, кэпсиир документальнай киинэни үүнэр көлүөнэҕэ, эдэр ыччакка, олохтоохторго өйдөбүнньүк гынан устан, таҥан киэҥ эйгэҕэ таһаарбыккытыгар махтанабыт. Сыралаах үлэҕит үрдүктүк сыаналаннын, өссө да төрөөбүт дойдугутугар кылааккытын киллэрэ туруҥ диэн баҕа санаабытын тириэрдэбит. Борис Николаевич аатынан Элгээйитээҕи региональнай киин уонна Элгээйитээҕи кыраайы үөрэтэр Туойдаах алаас түмэлин үлэһиттэрэ. Бу бэлэхпитин уонна махтал тылбытын баһаалыста Маргарита Ильиничнаҕа туттарарбытын көҥүллээх. Дьэ, бүгүҥҥү киинэ сүрэхтэниитигэр кэлбит. Күндү нэһилиэкпит олохтоохторугар эмиэ улахан махталбытын тиэрдэбит. Билигин бука бары дьэ сыанаҕа таххан хаартыскаҕа түһүөххэйиҥ. Уонна өссө төгүл киинэни үбүлээн үбүлээбит продюсердарбытыгар меценат биир дойдулаахпыт Лена Андреевна уонна кини кэргэнигэр Иван Иванович Даниловтар дьиэ кэргэҥҥэ Татьяна Ильинична Захарова Лоһуураҕа Гаврил Егорович Захаровка, диктордар Альбина Тарабукинаҕа, Кирилл Семеновка улахан махталбытын Элгээйи нэһилиэгин олохтоохторун аатыттан аныаҕыҥ. Дохсун ытыс тыаһа. Бары хаатыска түһүөххэйиҥ. Убастабыллаах Элгээн нэһилиэгин олохтоохторо, бүгүн биһиэхэ үөрүүлээх күн тосхойдо. Ол курдук биһиги нэһилиэкпит юбилейнай даататыгар олоҕуран, биһиги баһылыкпыт Гаврил Леонидович идеятынан уонна бу киинэ оҥоһуутугар бары көмөлөспүт биһиги биир дойдулаахтарбыт Татьяна Ильинична уонна кини кэргэнэ Гаврил Захаровтар дьиэ кэргэттэригэр уонна биһиги Элгээбит нэһилиэгин эмиэ биир киэн туттар ыаллар оҕолоро Лена Андреевна кини дьиэ кэргэттэригэр Даниловтарга биһиги аҕам саастаах дьоннор ааттарыттан уонна бэйэм дьиэ кэргэним аатыттан итии истиҥ махталбын тириэрдэбин. Ол курдук бу киинэ биһиги ютубунан көрбүппүт икки аҥаар чааһы быһа наһаа үчүгэй биһиги бэйэбит даҕаны бачча ааспытыгар дылы бу историябытын олох билбэт эбиппит. Онон мин баҕарыам этэ бу историяны төрүттээн олох чахчы бу Элгээйи нэһилиэгэ маннык үөрэн-көтөн сайдан олорбуппутугар киинэ оҥорбуттарыгар улаханнык махтанабыт. Бу киинэ биһиэхэ Элгээбит нэһилиэгэр оскуолаҕа үөрэтии курдук буолуон сөп курдук. Бу Туойдаах алаас музейга эмиэ бу киинэлэри ити эппиттэрин курдук кыра-кыратык оҥороннор, бу баҕарар дьоннорго көрдөрөн биһи нэһилиэкпит чахчы олоҕун кэпсиир киинэтини дакаастыыр курдук дьоҥҥо-сэргэҕэ кэпсээн үөрэтиэ этилэр. Биһиги кэнэҕэски ыччаттарбыт, сиэннэрбит дөссө даҕаны билэ-көрө туралларыгар олус үчүгэй, күүстээх киинэ, документальнай киинэ оҥоһуллубутугар дөссө төгүл махтанабын уонна өссө даҕаны биһиэхэ бу маннык айымньылаах Элгээбит нэһилиэгин эдэр ыччаттара биһиэхэ олорон ааспыт оҕолор өссө даҕаны көмөлөһө биһиги Элгээбит сайда турарыгар көмөлөһө туралларыгар баҕарыам этэ уонна өссө ыҥырыам этэ. Махтал буолуохтун, сэргээн истибиккитигэр. Кырдьык да бүгүн Элгээйи туонатыгар наһаа үчүгэй улахан бырааһынньык буолла. Мин түөрт онтон тахса сыллааҕыттан манна кийиит буолан кэлиэхпиттэн олох төрөөбүт дойдум курдук сананабын. Ити Лена Андреевна мен кэлээт даҕаны иккис кылааска үөрэтэ сылдьыбыт. Онон мин дьоллооҕунан ааҕынабын. Бу Элгээйи наһаа чахчы урут-уруккаттан сүрдээх аатырбыт баай баай сүрдээх элбэх музейдардаах дойду этэ ол да иһин баҕар онон кэлбитим буолуо учуутал киһи быһыытынан онон мин бу киинэни көрөн бараммын кэлэр ыччаттарга ыччаттарга ыал эдэр ыалларга уонна олохтоох дьоннорго бука бары көрөллөрүгэр оҕолоругар холобур оҥостон көрдөрөллөрүгэр олус диэн баҕарабын бу киинэни айбыт оҥорбут тиспит кэпсээбит бары үлэһиттэргэ чуолаан уон сыл биһи баарбыт үөрэммит, үөрэнээччибит Леонид Гаврил Леонидович Яковлевка олус да улахан махталбытын биэрэбин уонна кини наһаа диэн чахчы улахан документальнай киинэ оҥорбутунан мин астына көрдүм. Махтал буолун бары бу киинэни оҥорбут, айбыт сүдү талааннаах дьоннорго. Баһыыбаларыҥ. Биһиги алаастар ааттарыттан Гаврил Леонидовичка махтал! Бүгүн биһиэхэ аһара үөрүүлээх, долгутуулаах күн буолла. Онон бу манна мустубут дьону баргытын эҕэрдэлиибин уонна махтанабын. Бу бу Элгээйи икки кыыһа уонна икки күтүөттэрэ бу оҥорбут киинэлэрэ наһаа үчүгэйдик таххыбыт. Уонна дьэ бу маны көрдөхпүнэ бу кыргыттарбыт бу тапталлара бу дойдуларыгар тапталларын бу күтүөттэригэр кытары иҥэрбиттэр дии саныыбын. Ийэ дойдуга таптал төрөөбүт алаастан хаҕаланар диэн мээнэҕэ эппэттэр. Ол курдук төрөөбүт алаас айылҕата, кини тулалыыр дьоно эһэргэтэ киһиэхэ тапталы иҥэрэллэр, кыраһаатыттан оннук иитиллэн таххаллар. Ол курдук эмиэ бу биһиэргээйибит тигэр оскуола да буоллун, детсад да буоллун, бу олохтоохтор бука бары бу Элгээйи ыччаттарыгар тапталы иитэллэр, махталы иитэллэр кыраһаастартан. Оннук ийэ дойдутун таптыыр киһи ханнык да иһир хаарын туогар барбытын иһин, хим биир кини хырдыккыын буолан, хырдыгый кэрэни эрэ ыһыһыддьыаҕа. Бу биһиги Элгээйибитигэр духовно-эстетический киин диэн тэрийэргэ бу Владимир Николаевичтаах уонна туохтар администрациялар отой эрдэттэн былааннаан үлэлээннэр бу бартын биир иһиргэ түмэн бу туохтаабыттара оҥорбуттара онно буоллаана бу туохпутугар ити киин устуулларыгар бу отой базалаах хир холобур тойдаҕалаас курдук үчүгэй баай музейдаахпыт уонна буоллаҕына бу ЭТВ диэн отой эрдэттэн уруккаттан устулла сылдьыбыт дьоннор эдэрдээҕинээҕилэрин көрөн үөрэр-көтөр, оҕо хаастарын көрөн үөрэр-көтөр киинэ киинэ устар бу Владимир Николаевич туохтардаах архивтардаах уонна ити ким Владимир ким Анатолий Анатолий Юрьевич Павлов элбэх пай хаартыскаларда ити оҕо хайдах ото эми оҕо этэр хааһыттан ити итинэн дьарыгыран бу хайдахтаах дьоннор оҕо хааспытыгар даже көрбөккө хаалбыт хаартыскаларбытын көрдүбүт көрбөтө дьоннорбут эдэр эрдэҕинээҕилэрин көрдүбүт ити наһаа үчүгэй бу киин устуутугар кэлэргэр кылгастык эттэхпинэ ким күтүөппүт кэлбитэ кэлэн устарына ити Гаврил Леонидович кини түүндэ тойдаҕаласка түүннэрэ досталлар тыаҕа таххан толооҥҥо досталлар онно массыынатынан таһаһыдьар оно аһыыр олорор да бокуойа суох кэлэн устубута итинник чахчы дьиҥнээхтик айар үлэ абылаҥар ылларбыт киһи диэн онно ити билбитим Инньэ бу бу киинэ бу кинер холобурдарын холобур оҥостоннор кэлиҥҥи көлүөнэ ыччаттар бу халгыы ким эрэ эмиэ итинник дьарыгыран устан кэпсээн хуруйан бу туохтан киһи хилистээх мутуктаах туохтаах үүнээйи мас үүнэрин курдук эмиэ биһиги хилистээх мутуктаах элгээйи дьонноро итинтэн көстөр уонна итинник халгыы хайыннара туруохтара диэн баҕарабын уонна махталы махтал махтанабын бу киинэҕэ үлэлээбит бары үлэһиттэргэ көмөлөспүт дьоҥҥо уонна ити спонсордаабыт Даниловтарга бу киин оҥоруттугар үлэлээбит Захаровтарга бу туох Хунтаар улууһун уонна Уус Алдан уруурҕаспыт туоҕар күтүөт кийиит буолбут туохтара түмүгэр бу маннык улахан айымньы таҕыста манна диэн эттэххэ өссө бу Уус Алдантан элбэх элгээйиттэн күтүөттэр кинииттэр бааллар бэйэлэрэ туһунан өссө түмсүүлээхтэр дьэ холобур буолар оройуоннара той бу онон дьэ бу мэддьи ыччаттар хайда турдуннар итинник этэҥҥэ буолуҥ бары.